Słuchajcie, są my we kuchni, kiedy pan Mankiewicz odtworzył dokładnie tak, jak ona do niej wyglądała. Co macie sam piękny beispiel na tym zdjęciu. Ale pan Piotr pokazał mnie na to. Co to jest? No ja nie wiem, ale drugie pytanie, jakieście mi zadali? Nie, no właśnie, to jest jedyne muzeum na świecie, w którym nie mówimy co to jest, tylko my się pytamy co to jest i czekamy na odpowiedź. I to co to jest? Ja by podała, to jest jakiś chip elektroniczny Ja. z przeszłości, Tak ja? jest. To jest zawód tego pana konduktor w tramwaju. On sprzedawał bilety. W tym bilety dzirkował, a tu pieniądze się wrzucało. A, no tak, Ja. nawet mama to ostatnio opowiadała. Faktycznie, i tata opowiadał. Faktycznie. A tutaj mamy, to jest ciekawe, to jest rodzina, która wprowadziła dzisiejszą modę. Na czym polega dzisiejsza moda? Muszą być dziury, proszę bardzo, tu są dziury, tu wszędzie są dziury i to jest ci, którzy ten szał mody wprowadzili, dziurawe galoty. Ja widzicie, a one to już tak mieli z przyrodzenia. 100 lat nie? temu to już było, wszystko się... A tym to mnie babka prali, to jest kloper, a włos kobieta, ja? No, nie, to coś lepszego mówię. Co to jest? To jest kijanka. Piątka, tak jest, No. to jest kijanka. Ale ludziska nie wiedzą, co to jest. Ale najmniej wiedzą co to jest. To jest maglownica. A Ja tego mam- nikt prawie nie wie. Nie? Nie, no Ja mam takie. Ale powiedzcie do kamery, co to jest kijanka, bo one też nie wiedzą. No ja też nie wiem. No, Kijanka nad rzeką się prało. Była to jest do prania. woda bieżąca i się waliło w to. I to jest właśnie do prania. O, No, a że to przypomina trochę to, te młode od żaby. no a tu mamy też ciekawe. Wiecie? Ja to mam. Ja to mam. Ja to mam. Ale jak się pytam ludzi, a co to jest? Pralnica. No ja mam bez kija. To jest pralka bąbelkowa. No. Dlatego pranie gotowało się do wanny i wtedy rur wody powodował pranie. No, ja mam taką pralkę doma. A co jeszcze pokazujemy? Podstawową rzecz, na przykład w każdym domu kiedyś było żelazko. I pytamy się, a na co to żelazko jest? Na węgiel drzewny. O, piątka. No bo ja zbieram stare żelazko. A to żelazko na co jest? To jest żelazko turystyczne na denaturat. Po śląsku na Na bryna. bryna, no ja tak już chciałam po bardziej, śląsku, no, na na bryna, bryna. tak Ale ono jest. jest turystyczne. Przedstawcie się, że ciągli takie cosik ze sobą. Ja no, ale oni kiedyś jechali Ja, takimi ale to wielkimi macie- koframi, to nie lotali macie figrami, nie? piękne, No. 20 macie kilo i piękne. koniec. Pieruna, to macie piękne, jakie piękne. No i to jest ciężko, nikt nie umie zgadnąć. Co to jest? Jakie, Widzicie, co to ale się grzeje? Jak? piękne, no. Żelazko gazowe. Bardzo Ja. mało tego było. No, to już każdy wie. To się no może kiedyś przyda. No to musiał. Ja, ale czekajcie. Ludziska nie wiedzą. Nie wiedzą co to jest. Młode, zastanówcie się, co tym. Co do czego to było? Co to jest, sam temu szlał brakuje, tak mu podpowiemy. Moja babka to używali. A jedna z takich najbardziej popularnych rzeczy. A co to jest? Do czego to jest? Ja wypadała, że to jest do sztopowania zoków i co by babka lepiej widzieli, to sam to szło w razie. A dobrze go do. Dobrze, pięknie. Ja? Nie umiał zgadnąć, ludzie nie Ja? umią. To Ja no bo teraz się nie nosi pończok, ani... Nie sztopuje się No. zoków, no się wyciepuje. Tak, ale tutaj właśnie jest podświetlone. To Ja. jest to. Ale ale sam nie prysznic. Wiecie, że prysznic to było nazwisko mopa. Nie To wiem. wymyślił. A może baby? Nie, no to padł Tak? pan Ciurlok, że on się tak mianował. No. Ale ja sam jeszcze. Kobietki, a co tu na górze jest na tym byfyju? Ale kiedy? Te wielkie. Kiedy? Te wielkie. Suszarka do włosów, głowa się wkładało tam do środka. No, Tako wielgo. ja, tak to wielkie, tak wygląda. I ta elektryczna suszarka jeszcze jest. Wszystko już kiedyś było. Ale to nie jest domowo suszarka. Co? No, u fryzjera. No co? Nie.
A co to jest? To jest halter, ale kiery. No to pokazuje to. To ja nie wiem, co to jest. Szlafmyca, do spania. Czapka do spania. Ja bo kiedyś było ludziom Zimno było tak. Zima. To są pantalony, to co tu powycinali, to stringi poszyli. Żeby się nic nie zmarnowało. Te kącki na stringi To poszyli. już wiecie, skąd się wzięły Te stringi. stringi. Pójdźcie, idziemy dalej.